Khulumkanok jotono ani bumungkhai Dr. Dipayendra Burma ang presently Kherengbar Hospital samungkhai tongo ang tini live faimani abuni ke tangi faima emake mia kaisa video viral khlaika kau video viral khlai saka je doctor kuri staff kuri tai chini staff rok phai nuk phaijaglia mia chung tamkha mia chung delivery khai tongmani kei norok saimano delivery successful bongkha mia delivery khaima joraono patient phai sok paika kintu chung khanalia sakao delivery khai tongo kei delivery norok saimano abo 1 minute 2 minute ni kogya srapsa to nangbla kei delivery kahamke nongkha successful ongoi ang jefru tolo phaika afuru patient phaijak patient loge patient party bo phaijak ingei borok koksil jaga tangi doctor kuri amai kuri ei nurse kuri nurse khorak busu doctor to always tongo nongni samungni bagi always samung khaina bagi doctor tos tongo doctor kuri usungya kaisa hospital norok je kono hospital thang naidi ingkai doctor tongo nurse tongo othoso borok video khai saka chung kuri ingkai ang nongno kaisa message namu chung doctor to tongo phai kicha naina nangu bo kun jaga engage dong tongka kun jaga engage da ungkung tongka samungda khai tongka ingkai ang to delivery furu mas ma tongnai ble de ang delivery kring ke bhai kyung nai jodi buma de rakhe busa de rakhe kni derai thangke abuni sab responsible lungnai doctor to mas ma tongnai ingkai mia koksil jamani doctor kuri nurse kuri ge amono ang sanamu chungu next time norok jefru phainai afuru kicha yang naisik naidi doctor biang thangka nurse biang thangka kun samung dong kung tongka horoto masa nurse masa doctor ingkai chini buri jidi duijona sobsomai tongo chalabo tongo ke chung palkhe chung je kun samung delivery phanung ko phano palkhe no ma nainibla kai abunang sanam chung nor Kherengbar hospital no phai naidi chung onek hamke no samung khai tongo angkha kayu nor bo hamjago tai chini hospital kubuni jagani ambasa ongthuk telamura ongthuk khuai ongthuk joto jagani phai payu saurni simibo chini hospital phai borok onek bkha tongthok jago chung je khe service riu borok bai je jemon ke interaction khayu ei norok jeno video phano tisaka ong phano tisaka next time amo haike norok direct ta tisadi amono ang nongno koinamu chungo jan chung to amo haike samung khaya oi to hospital ung tongyabla doctor mas ma tongo nurse bo mas ma tongo chini gd phanung tu chung always present tongo ingkai ang obono message namu chung norok jefruno phainai next time phainai di chung hoyto ba delivery rok khainai ke 5 minute 10 minute nok to kicha ma bathangnai bla ek belai ekdom belai serious ingke to kebo chungno mas ma phai sapainai saka phai amono ang nongno sanamu chung next time amai phage kicha norok ekregi naiti phatchake video viral khainani amai kok siljanani amorok to chayabla amorongke chungbai chungno onek hamiaung amai roke kebo ang khakayu norok saimang khana ang tam sanamu chung asungno khulumkano jotono